Gasat iti biag. Papagayam, isagutmi kadakayo ti maudi a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Three Friends. Ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Maulawakon. Adun ti nagsayasay a dara iti takiagko gapu iti pannakapaltogko. Oh, bareng awan ti makakita kaniak ditoy naglemmengak. Kastoy gayam ti lubong ti kas kadakami. Tured ti pakinakem ti kasapulan no madama ti rinnupak. Ngem ania ngay ngarud? Ket isu met ti pinilik. Isu a takderak. Ken maysa, tapno mabalesmi daydiay a Don Juan. Sadino ngata ti ayan dagiti kakaduak? Talaga a diakon kabaelan. Aglusdoyakon, Diosko. Pakawanennak koma. Oh, awan ni Irma. Amangan no anian ti napasamak kenkuana idiay. Kasano daytoyen? Ania ti aramidentayo? Diak ammo. No agsublitayo idiay, amangan no madaksantayo pay. Wen ngarud, ngem kasano ni Lerma? Kasaritak ti pangulo. Agsublikami kadagiti kakaduak a lalaki. Mapanmi kitaen ni Lerma. Saan a mabalin nga adda ti maisagmak kadatayo. Wen, ngem sumurotak kadakayo. Saan. Uray dika sumurot. Amangan no madama pay laeng ti ranget idiay. Kabaelak, Munar. Isu a dinak pakadanagan. Naulimeken ditoy nakapasamakan ti engkuentrotayo kadagiti pannakabagi ti Linteg. Awanen ti uray ania a mangngeg ken makita. Wen ngarud, ngem agannadkayo latta. Gapu ta amangan no adda latta agpalpaliiw. Wen, binilinko ketdi a naimbag dagiti kakaduatayo. Ngem panagkunak, awan ditoy ni Lerma. Amangan no natiliwen. Ania? Kasano no natiliwda? Amangan no isurona ti hideout tayo. Oh. Wen aya. Ti nasayaat, agsublitayon idiay hideout tayo. Pagtutungtongantayo no ania ti nasken nga aramidentayo. Agyamanak, gapu ta nakariingkan. Kumusta ti riknam, Lerma? Ha? Addaak iti hospital? Ket, Septina? Wen, siak daytoy. Ha? Maragsakanak, gapu ta nagkitata manen, gayyemko. Ngem maladingitanak, gapu iti kastoy a wagas. Septina. Diak la impagarup a kastoy gayamen ti nagbanagam. Apay a kastoy ti pinilim a dalan? Apay a dimo intalek iti Dios ti amin? Gapu iti im-impanak a gurak iti amam, isu a naaramidko daytoy. Awanen ti sabali a pinanunotko no di ket ti agibales. Ala, baliwantanto ti agsarita. Aginanaka pay, tapno agsubli a dagus ti pigsam. Wah, awanen, iha. Narpugen ti negosiok, ket innalada amin a kuarta. Sinerrek dagiti saan pay a nabigbig nga agtatakaw. Papa. Kasla mapukawko ti limbong ti panunotko, gapu ta ti pay kadakkelan a negosiok ti sinerrekda. Oh. Awanen ti maaramidantayo, Papa. Oh. Sinerrekdan, ket dakkel ti naala. Ket adu met laeng ti nadadael idi nagraranget dagiti pannakabagi ti Linteg ken dagiti nangserrak. Wen ngarud. Ngem, adda pay ti maysa a pakadanagak unay. Ngem sapay la koma ta saanak a maisagmak. Ania dayta, Papa? Iha, amangan no nakitada diay inlemmengmi diay basement establishment nga epektos. Oh, kasano no nadetekda? Adda manen a parikutna ita. Oh, buisit ti kastoy. Mariribukanak unayen. Ania? No kasta, nabayagen nga adda ilimlimadyo, Papa. Oh, pakawanennak koma, iha. Ngem, dayta ti pudno. Diak ammo ti saritaek, Papa. Ngem amangan no daytan ti wagas ti Namarsua tapno aggibusen ti kinadakesyo. Ania? Pakawanennak, Papa. Ngem kasla kastan. Gapu ta nangayabka iti tumulong a mangisalbar iti negosio. Ngem isu metten ti pannakatakuatda iti sekretoyo. Ha? Anian daytoy nga inar-aramidyo, Papa? Saan laeng a biag ti padayo a tao ti dinadaelyo, no di ket pati biagyo a mismo. Napigsakan, Lerma, ket mabalinmon ti rummuar ditoy ospital. Agyamanak iti panangtamingmo kaniak, Septina. Utangko kenka ti maikadua a biagko. Sinapataak daytoy a serbisiok. Isu nga inaramidko laeng ti pagrebbengak. Ala, umaykan, Lerma. Sumurotka kadakami. Dakami ti mangiruar kenka. Ngem, pakawanennakami. Gapu ta idiretsodakan idiay pagbaludan. Ania? Pakawanennakami. Ngem ar-aramidenmi laeng ti trabahomi. Diosko, ammok a daytoyen ti supapak ti amin a nagbasolak. Isu nga awatek. Nadagsen ti riknak, Lerma, gapu iti napasamak kenka. Ngem ulitek manen ti agkiddaw iti pammakawan. Gapu ta ni Papak ti makagapu no apay a kastoy ti nagbanagam. Septina, anakko, naabakak iti kaso. Gapu ta natakuatan amin nga ilegal dagiti negosio. Papa. Agbabawiak man, ngem awanen ti maaramidak. Gapu ta nalpasen ti amin. Aklonek lattan a daytoyen ti pagpatinggaan dagiti nararagsak nga aldawko. Papa, diak ammo no ania ti baliksan. Ngem ammoyo kadi, nadagsen unay ti riknak gapu ta nagkitakami ken ni Lerma. Ti gayyemko a nagrebelde gapu kadakayo. Ania? Wen, Papa. Ket idiay ospital ti nagkitaanmi gapu ta napaltogan. Ket ni Amor a mismo ti nangpaltog. Kasano a napasamak dayta? Ammok a maklaatkayo iti daytoy nga ibagak. Grupo da Lerma ti nangserrak iti negosioyo gapu ta kayatnakayo a balsen. Ania? Wen, Papa. Ket ipandan idiay pagbaludan. Agpadakayon a maibalud. Oh, unayen ti kastoy a napaspasamak. Dakayo a mismo ti makasungbat iti dayta, Papa. Nasakit man para kaniak a maibaludkayo nga amak. Ngem isu met ti lumag-anan ti riknak tapno ikaroyo dagiti nagbasolanyo ket awanen ti pakakonsensiaanyo. Lerma, pakawanennak koma no siak a mismo ti nakapaltog kenka. Amor. Diak pulos impagarup a sika daydiay. Apay a kastoy ti pinilim a klase ti panagbiag? Gora ti nagyan iti panunotko kenka, Ungkak. Isu a sabali ti dinaliasatko a dalan iti biag. Kayatko ti agibales. Ket naladawen idi nakaamirisak a saan gayam a rumbeng nga agibalesak. Gapu ta adda ti namarsua a makaammo iti amin. Wen, Lerma. Husto ka. No koma dimngegka kadakami idi, saan koma a nagbanag a kasta ti biagmo. Nakaamirisak itan, amor. Ngem nalpasen ti amin. Uray pabasolek ti bagik, awanen ti mabalinko. Maysa laeng ti kiddawek kenka. Pangaasim koma ta pakaammuam ti amak. Asibibiagak pay laeng, ngem addaak ditoy pagbaludan. Mangnamnamaka iti dayta, Lerma. Agyamanak unay, amor. O sige, panawannakon ditoy. Iserramon dayta ridaw ket pumanawkan. Baybay-annakon ditoy, ta ikarok amin ti nagbasolak. Sige. Panawankan, Lerma. Malidayanak iti napasamak kenka. Ngem awan maaramidak. Ngem daytoy koma ti laglagipem. Nga uray ania pay dagiti napasamak, ipatpategka latta, Lerma. Lerma, addaak manen. Immayak. Uray diak ammo no pakaragsakam wenno saan ti pannakakitam kaniak. Septina, gayyemko. Pakaragsakak unay ti panangsarungkarmo kaniak. Agyamanak, Lerma. Gapu ta maragsakanka a nakakita kaniak. Ammom kadi, kailiwka unayen. Kailiwka met unayen, Septina. Ket naragsakak gapu ta nagkitata nga uray iti kastoy a wagas. Addakan ditoy pagbaludan. Ket sapay koma ta mapakawanmo ti amak kadagiti madi nga inar-aramidna kadakayo. Septina. Wen, Lerma. Pangngaasim ta pakawanemon. Saan a bale, ta inkarona metten dagiti nagbasolanna. Gapu ta adda met laeng idiay pagbaludan. Ania? Nabalud ni Don Juan? Wen, nabalud gapu ta adu ti natakuatanda nga aramidna. Ket ikarona metten ita. Isu a pangngaasim, pakawanem koman. Wen, Septina, dika madanagan. Gapu ta napakawankon. Ken agpadakami ita nga agikarkaro iti nagbasolanmi. Tata Pablo, nasayaat ta nadanonankayo ditoy kalapawyo. Sika met gayam, Barok. Ay na, agyamanak gapu ta pimmasiarka. Kunak ketdi no dikan umay ditoy. Immayak, Tata. Gapu ta adda ti napateg nga ibagak kadakayo. Ania kadi daydiay, Barok? Tata, nasarakanmi ni Lerma. Ha? Kasta kadi? Ay na. Ay, agyamanak no kasta, Barok. Ket sadino kadi ti ayanna? Apay a dimo inkuyog a nagawid, Barok? Ay, Tata, nasarakanmin. Ngem ladingitek nga ibaga. Adda iti pagbaludan. Ania? Wen, Tata. Dayta ti pudno. Natiliw Gapu ta nakikappeng gayam iti grupo dagiti rebelde. Isuda ti nakaengkuentromi idi, idi sinerrekda ti establisimento ni Don Juan. Anian dagitoy a pasamak? Apay a naaramid ti anakko daytoy? Gapu iti gurana ken ni Don Juan, Tata. Barok, pagaasim man ta kuyogennak. Kayatko a makita ti anakko. Tatang, addaka? Wen, anakko. Diak ammo no ania ti ibagak. Malinayanak unay. Gapu ta ditoy ti nagsirakanta. Diak impagarup a ditoy pagbaludan ti pagtungpalam, anakko. Tatang. Ngem, naragsakak gapu ta sibibiagka. Dayta ti dakkel a pagyamanak unay iti namarsuak, anak. Agyamanak gapu ta sinarungkarannak, Tatang. Ngem kasano a naammoanyo nga addaak ditoy? Naammoak gapu ken ni Amor a mismo. Isu ti nangipadamag kaniak. Ha? Nabayagka nga inur-uray, anakko. Ngem apay a dika nagsubsubli? Sabali met gayam ti napilim a dalan, anak. Pakawanennak, Tatang. Ngem gapu iti ayatko a mangbales ken ni Don Juan, isu a naaramidko daytoy. Naladawen ti amin. Idi naamirisko a saan gayam a rumbeng a siak ti agibales. Gapu ta adda ti Dios. Ngem saan a bale, Tatang. Gapu ta ammok a nagbiddutak. Ket ita, agikarkaroak. Agsingsingpetka, anakko, a. Tapno mawayawayaanka met laeng. Ket mangabaruananka. Panagkunak ket saantayon a natalged ditoy, Gemma. Munana. Masiguradok a natiliwen ni Lerma. Ket addan iti ima dagiti pannakabagi ti Linteg. Ammok, ibagana amin ti napasamak. Ket isurona ti ayantayo. Wen ngarud, kasano daytoyen? Ania ti aramidentayo? Panagkunak, nasaysayaaten no sumukotayon. Ania? Wen, Gemma, daytoyen ti kasayaatan nga aramidentayo tapno saan nga ad-adda a maisagmaktayo. Ken maysa, saan a mabalin nga aglemlemmengtayo lattan iti agnanayon. Wen, Munar, nakapangeddengakon. Kayatko a biroken ti lawag. Tapno mapadasantayo met ti natalna a panagbiag. Saanak a nagbiddut, Lerma. Agsabat manen ti dalanta, ngem ditoy pay pagbaludan. Wen ngarud, Gemma. Anian ti kastoy a gasattayo? Awan sabali a mapabasol no di datayo met la mismo. Datayo ti nangpili iti daytoy. Isu a datayo ti nangaramid iti gasattayo iti biag. Wen ngarud, ngem sapay koma ta mawayawayaantayo metten. Ket maikkantayo iti maysa pay a gundaway tapno agbaliw ken mangabaruanantayo manen. Wen, Lerma, dayta met ti ar-arapaapek. Isu a nangeddengkami a sumuko tapno saankami a marigatan. Agyamanak, Gemma. Gapu ta nalawlawagan metten ti panunotyo. Ket wen, agsingsingpettayo tapno masirayantayo ti lawag. Ket agnanayonen a mapadasantayo ti pudpudno a ragsak. Ha? Sika met gayam, Sipti, nabalasangko. Wen, Tata. Immayak, gapu ta kayatkayo a pasiaren. Ket nasayaat ta nadanonkayo ditoy kalapawyo. Kasla adayo ti nakaiturongan ti imatangyo, a. Ay, malagipko ti anakko. Diak pulos impagarup nga agtungpal iti pagbaludan, balasangko. Nagpailuyos iti gurana, ket sabali ti pinilina a dalan ti biag. Tata. Ay, anian nga angaw ni Gasat. Ngem saan a bale, ta nakaamirisek, ket namnamaek ti pannakawayawayana, tapno isimpana met koman ti biagna. Wen, Tata, namnamaenyo dayta. Ay, wen gayam, isublimi met laeng kadakayo ti dagayo nga inaguman ni Papa. Ha? Ay, pudno kadi dagita nga ibagbagam, balasangko? Wen, Tata. Ay. Kukuayo dayta. Isu a rumbeng laeng a dakayo ti agnumar. Ket ulitek manen ti agkiddaw iti pammakawan gapu iti inar-aramid ti amak. Napakawankon ti amam, balasangko. Dimo pakadanagan. Ket ayna, agyamanak no isubliyo kaniak ti dagami. Gapu ta daytoy laeng ti kakaisuna a sanikuak nga ibatik ken ni Lerma nga anakko. Ngem, balasangko, kasano ngay dagiti nakamula? Uray dakayo pay a ti mangapit ta sublatekto inton maapit manen. Saan, Tata. Aywananyo dagiti nakamula, ket apitenyonto. Ilakoyo, ket dakayonton ti makaammo iti paglakuanyo. Ay na, agyamanak unay, balasangko. Agyamanak unay. Agyamanak unay, gapu ta nawayawayaanak met laeng. Pagyamanak unay iti Dios. Wen, Lerma, awan ti imposible iti dayta, no la ketdi sipupuso ti inka panagbaliw. Ay, anian ti kastoy a gasatko iti biag? Naimbag kadakayo, ta napasayaatyo ti panagbiagyo. Idinto ta siak. Kastoy, gapu ta nagdarusudosak. Ala, dikan agliday pay. Ti napateg, nakaruarkan. Ken ti napateg, nagkikitatayo manen. Datayo a tallo nga aggagayyem. Ken nawayakan a mangaramid iti kaykayatmo. Wen, Lerma, dimon panunoten ti napalabas. Agragsakka ketdi, gapu ta addatayo manen ditoy kalapawyo. Ti sigud a ket agragsaktayo a kas iti kinaragsaktayo idi ubbingtayo pay laeng. Sabagay, hustoka, Septina. Ket maysa ti naadalko gapu iti pagteng ti biagko. Nasken a panunoten a naimbag ti maysa a banag sakbay nga aramiden. Dika agdardarasudos tapno dika maisagmak. Wen, Lerma, hustoka. Ngem, ikupintayo koman ti napalabas, ket sanguentayo ti agdama. Ket saganaantayo ketdi ti nasayaat a masakbayan. Pilien a naimbag ti daliasaten a dalan iti biag, tapno dika mayaw-awan ket madanonmo ti lawag ken talna iti panagbiag. Gagayyem, ditan ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Three Friends. Ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.